Pamiarsa, Bupati Klungkung Nyoman Suwirta ngaptiang mangdane ASN ring wewidangan Pemkab Klungkung sida anutin uger-uger ring sajeroning nglaksanayang swadarma anutin amongan soang-soang. Ritatkala nampenin pikobet, mangda setata maprakanti sareng baga mapaiketan, rumasuk Komisi ASN, tetujonnyane mangda nenten mialangin pawangunan. Bupati Suwirta negesang indike inucap, ASN kaptiang sida dados tim kerja sane becik ring sajeroning nglaksanayang swadarma antuk ngwetuang pembangunan daerah. Nanging kajantenan malih, yen nenten kadasarin antuk disiplin ASN, pawangunan prasida nangiang pikobet. Paiketan dane taler ngaptiang Komisi ASN prasida ngicenin pawarah tur nureksain ring sajeroning pamargin kebijakan manajemen ASN ring Klungkung ring galahe pungkuran, kaptiang ASN sayan waged antuk nyokong pamargi pawangunan pinih becik anutin visi pemerintah daerah. Manut dane, pawehan sane becik saking Komisi ASN dahat kabuatang antuk nyokong pamargin swadarma inucap. Pamekasnyane, mangda ASN ritatkala makarya anutin wates-wates sane sampun mamargi. Asapunika taler tetujonnyane antuk nambakin ASN keni pikobet hukum, santukan dane nenten uning indik uger-uger pinaka ASN. Bagiarta, Bali Post.